me pakume kvaliteetset toitlustust, spaad ja midagi üks väga tugev asi, mille me täna pöödame, on ümbrus. Mõisa park on viimse peale hooldatud, et oleks jalutada, saaks kõrvale välja sellest igapäevasest rutiinist, milles enamus inimesi praegust viibivad. Samal ajal on ta ka hinnatud koht ärikohtumiste, pulmade, seminaaride tegemist. Nüüd üsna laial rindel leiab siit omale merepärast. No mis on Mõisa tugevus? Ma arvan eelkõige tema paikneme attraktiivses asukohas pankrannikul. Sakka Mõis ei ole mulle äriprojekt, pigem on ta missioon. Ja kui ma kuskile praegust nüüd täiendavad vaimsed ressurssi või mõttetööd paneen, on siis kindlasti Sakka Mõisa muutmine nagu Ida-Virumaal kultuurikeskuseks.